Pini dak nitum cerok tok amai lapen dak mass joining si pini dolo pini BJP lapen Congress lapen independent song we atum independent and pensi nang join nun kado we don trokner kep raket home dak 83 houses pini nang join dun lo dak APHL sialong BJP ben ong nai le pini nang join dun Kalau nak konstituensi lah satu ini. Lada ke Rongkhang pen jasi me Rongkhang Anda sudah non ke bangki kila non 2024 MP ini kena konstituensi dengan MP election MP election kan sebenarnya politisi kedang. ni litum me ka chisi ka jirding piklo ke lalo pansin tu claim lo la si poisa tangkata ve pot ni litum munit tumhan ke than me ka pachini la so kam si claim bom lo ka chisi ke la hello ni tu ka chisi ke Tapi saran malam sosial media lang Facebook lang ke post thalang buson APHL set tu mange bongo sena aphan voter list pening thanai mate ke chesu to maning thanang ji pusi kubom sitame nang litum konane me meeting lang okhil goi phan nang litum chief guest khang la puso aputhak da social media lang pen an viral son thak lang sila bang so puta nang lihin pen klar dak pen la thadik thadak people nang litum nili la solam aprang met na ningelo Ilitum indigenous potum do. Indigenous mana tak Assam lapen Karbiang long apang ben ke dovera tu. Lake lolong tas 60 long tak ke tok do. Halatum han ke itum right pinai pugadi. La si halatum han ke itum lake klungji pupe. La si halatum han ke kahino ba pineta klemji pupe. Lapen iltum chu presa long da ningelo nitum Ohomia I against Kali. Ohomia ben Asamis sonido lata. Ohomia ben la kaprek Asamis la kaprek. La sini tum Ohomia po bang si. Ohomia tum panjen itum ke akahe no ke claim ki. Kusini tum pulo. La pos ke che put apar dolang. Monggo sena pan khangi pu gali lagi. Atheman itum 60 dul ke long hut monggo sena ka bedet ke. La pen biharita bedet ke. Hala suhut ke. La pot alang litu mange ke doji arona be. La tu ke. Ke do tame ala vote ke jok tang ho election nang ke thor du sakuri ke long ji po bang e kali lake nitum ke claim link se ta hedi lake 60 dola long ke tok ateng be si tu claim po aron ateng be si claim po ke plung yi ke toy yi ke plung alam the nitum puing tum te eta ke toy yi pu se ta hedi la 60 dola long ke tok ateng be si claim po constitution ateng pe athema arni si lorin yuti gogoi lapen okhil gogoi ta pulo long ligen ni tum ke nang nam dunji aron ave alang lia mata pulo ke di pulo long li nang ram dunji nang nam dunji aron ave lapen council long nang che dan dunji aron ave la tu alang li tu mata pulo tapi alang li tum pulo constitution lapen 60 dul ateng penle nang tum claim non la ke nang tum claim tammi kusi alang li tum nang pulo la hel alam terus lapen hala muhet aninggelo forest alama bangge nitum la taninggelo ye ka point na bangge lage bang officer se ka point show cause notice pigi polote arona teng penke ko matma ka point hala fansi show cause notice pinai non ge hala ki join dun fan show cause notice pilon lage law teng ben ka lilo lage illegal lage so na show cause notice ke illegal lage aron re pen lo lai ke claim lage ke chok ke the loga chini ne posi CM ta soni claim lu la si sona CM ge tum en perlo te chok chelo lage ako itu ma khaisi bi rong ko la pen ke hala puthakta kam ke long du na tum anta karbi si go karbi ong nei lo ane karbi phan ga chup plung ya kam pe pot claim re hala 400 1345 teachers appoint lo halada karbiatum inglong so tum bang trok kebra hinive ande hala 1283 upon people plum blede hala tung ge 60 dollar teng bang aron re pen khala ke di illegal gen hala ke people lo plum blede hala tum hansi sokos notice ki pinang ji la hello terus